Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita untuk berhadir di tempat yang mulia ini. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat, tabi'at tabi'in ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kita meneruskan pembahasan kita yang telah lewat. Kita sudah melalui 20 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, dan kita juga menyebutkan lawanannya atau sifat yang mustahil bagi Allah Ta'ala yang 20. Berkata musannif Al-Habib Utsman bin Yahya rahimahullah ta'ala, ujar Sidin, di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya, dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bagian. Ada 6 sifat yang mempunyai ta'alluq itu dihiga tulisannya, arti yaitu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Bahasa ringkasnya supaya kita mudah paham, ta'alluq itu artinya pekerjaannya, atau kalau bahasa Arab artinya hubungan. Kalau yang lebih kita mudah paham, bekerja. Ada 6 sifat berta'alluq. Yang pertama kodrat, dan yang kedua iradat. Itu berta'alluq. Ta'alluqnya disebut dengan ta'alluq ta'thir, sama iradat itu ta'alluq ta'sir juga. Segala yang mungkin ma'dum, mungkin mawjud. Jadi kudrat iradat ini bekerja kepada sesuatu yang mungkin saja, kada mau bekerja kepada sesuatu yang wajib atau yang mustahil. Jadi kudrat iradat itu berta'alluq kepada yang mungkin diadakan dan mungkin ditiadakan. Kudrat dan iradat berta'alluq kepada yang mungkin, artinya Allah Ta'ala itu mungkin saja mengadakan sesuatu atau meniadakan sesuatu, seperti dunia ini atau kita. Allah Ta'ala mungkin saja mengadakan kita atau meniadakan kita. Itu mungkin. Kada mau kepada yang wajib atau yang mustahil. Yang mustahil umpamanya kawalah Allah Ta'ala menciptakan Tuhan lain, itu mustahil. Kada boleh disebut yang demikian itu, karena qudrat dan iradat itu hanya berta'alluq kepada yang mungkin. Kemudian sama basar itu berta'alluq, ngarannya ta'alluq inkisyaf, itu kepada segala yang mawjud, baik itu nang mawjud nang baharu, mawjud hadisul mawjud, atau mawjudil qadim. Nang ada itu baik nang hanyar atau nang qadim, nang kekal. Adapun ilmu itu berta'alluq, ngarannya ta'alluq inkisyaf, berta'alluq kepada nang wajib. Kalam kayak itu juga ngarannya ta'alluq dilalah, berta'alluq kepada yang wajib juga kalam. Ilmu dan kalam itu berta'alluq kepada nang wajib, artinya kalau ilmu Allah Ta'ala mengetahui segala yang mustahil dan mengetahui segala yang jaiz dan segala yang wajib. Kalau kalam, ta'alluqnya Allah Ta'ala itu menerangkan kepada sesuatu yang wajib, kepada sesuatu yang mustahil, dan kepada segala sesuatu yang jaiz.
Jadi ta'alluq itu artinya bahasa orang wayah ini operasional atau daya kerjanya. Jadi hanya kodrat dan iradat itu kepada nang mungkin aja, kada mau kepada nang mustahil atau kepada nang wajib. Adapun misal ta'alluq seumpama kudrat, ujar Sidin, yakni kuasa, maka menuntutlah ia akan kenyataan yang kedua yang dikuasakan. Demikian pula misal lain ta'alluq pada sifat lain-lain adanya. Jadi maksudnya 6 sifat tadi baru ta'alluq, kudrat dan iradat kepada segala sesuatu na mungkin. Jadi nang apa aja na mungkin itu terserah Allah Ta'ala. Nah kemudian di antara 20 sifat yang wajib kita ketahui dan kita yakini, serta 20 sifat yang mustahil bagi Allah Ta'ala, jadi jumlahnya 40. Yang 20 itu terbagi 4 pulang. Yang pertama sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah, ujar Sidin, artinya sifat yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud, tiada dikarenakan dengan suatu karena. Bahasa kita yang mudah dipaham, ringkasnya sifat nafsiyah ini sifat yang menunjukkan akan zatnya Allah Ta'ala. Jadi sifat nafsiyah yaitu sifat yang menunjukkan akan zat Allah Ta'ala, akan adanya zat Allah Ta'ala. Dan sifat nafsiyah ini satu, yaitu wujud. Wujud ini menolak daripada pahaman orang-orang ateis atau orang-orang yang kada beragama atau orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan ada. Kemudian 20 sifat itu terbagi pulang yang kedua kepada sifat salbiyah. Jarsidin, arti sifat salbiyah yaitu ibarat daripada menafikan barang yang tiada layak kepada Tuhan kita Jalla wa Azza jua adanya. Maksudnya sifat salbiyah ini sifat yang menafikan yang tidak layak bagi Tuhan. Maksud sifat salbiyah yaitu sifat yang menjaga atau menafikan, menolak daripada sifat-sifat nang kada pantas bagi Tuhan. Sifat salbiyah ada 5. Yang pertama kidam, kekal. Jadi tadi wujud itu sifat nafsiyah, lawanannya adam, artinya tidak ada. Kemudian kidam ini sifat salbiyah. Kidam tidak berpermulaan. Supaya seseorang itu tidak sembarang padahal itu Tuhan, supaya seseorang itu tidak sembarangan sembah. Jadi yang bersifat kidam inilah wajib bagi seorang Tuhan atau seorang Allah Ta'ala. Apabila seseorang atau sesuatu itu berpermulaan, maka dia tidak layak disebut sebagai Tuhan atau menjadi Tuhan dan tidak layak disembah. Umpamanya kita manusia, ada permulaannya, dilahirkan tahun sekian, itu ada permulaan, dan itu tertolak dengan sifat salbiyah karena yang namanya Tuhan itu tidak berpermulaan. Yang kedua sifat salbiyah yaitu baqa, lawanannya fana. Maka apabila sesuatu itu disebut Tuhan, maka dia wajib bersifat baqa. Maka mustahil seorang Tuhan itu tidak bersifat baqa dan tidak layak dijadikan sesembahan, dijadikan Tuhan bila dia tidak baqa, tidak kekal. Kemudian mukhalafatuhu lil hawadis, artinya Allah Ta'ala itu tidak ada yang menyamai, lawanannya mumatsalah, ada sesamaannya. Jadi tidak layak sesuatu yang disebut Tuhan itu apabila ada sesamaannya, nang menandingi ada, itu tidak layak disebut Tuhan.
Kayak di agama lain umpamanya ada 3 Tuhan, ada Tuhan yang maulah, ada Tuhan yang menghancur, ada Tuhan yang memelihara. Itu sesuatu yang tidak layak dijadikan Tuhan karena ada saingan. Karena saikong tukang hancur, saikong tukang ulah, saikong tukang pelihara. Akhirnya mau behual, saikong menjaga, saikong tukang hancur. Ini sesuatu yang mustahil terjadi bagi Tuhan. Kemudian syarat sesuatu itu disebut Tuhan yaitu qiyamuhu ta'ala binafsih. Tidak memerlukan dengan yang lain, maksudnya berdiri dengan sendiri. Maka kada pantas disebut Tuhan apabila seseorang itu atau sesuatu itu dituhankan, orangnya masih memerlukan yang lain. Umpamanya kayak di agama lain, Tuhannya dikejar-kejar sehingga kelaparan dan dapat tertangkap sehingga disalib. Itu sesuatu yang tidak pantas dijadikan Tuhan, karena dia masih memerlukan yang lain. Tuhan kelaparan umpamanya lalu diberi makan, kanyang Tuhan. Nah, ini sesuatu yang mustahil. Maka tidak pantas disebut Tuhan atau bakaku Tuhan selama-lama dia tidak qiyamuhu binafsih. Dia masih memerlukan yang lain. Apalagi makhluk bakaku Tuhan. Itu sungguh sesuatu yang tergelincir daripada ajaran Rasulullah SAW. Yang namanya Tuhan itu atau Allah Ta'ala itu qiyamuhu ta'ala binafsih, tidak memerlukan kepada segala sesuatu. Kemudian sifat salbiyah itu wahdaniyah. Yang kelima, lalawanannya ta'addud, berbilang-bilang. Jadi yang namanya Tuhan itu hanya satu. Bila sudah lebih daripada satu, itu bukan Tuhan. Ada Tuhan anak, Tuhan abah, namanya Tuhan mama. Nah, ini sesuatu yang mustahil menjadi Tuhan bagi akidah kita, akidah di dalam agama Islam. Kemudian ada lagi sifat 20 itu terbagi kepada sifat ma'ani. Artinya sifat ma'ani yaitu tiap-tiap sifat yang maujud yang diberikan kepada zat yang maujud, mewajibkan zat bersifat suatu hukum yaitu sifat ma'nawiyah adanya. Bahasanya yang kita lebih mudah dipaham, sifat yang menunjukkan kemuliaan dan kesempurnaan Allah Ta'ala. Ringkasnya, yaitu sifat yang menunjukkan kemuliaan dan kesempurnaan Allah Ta'ala, yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalam. Karena apabila yang namanya zat Allah Ta'ala itu bila tidak bersifat ma'ani, maka pasti akan timbul kekurangan. Kada kuasa umpamanya, kada wajar jadi Tuhan. Kada bisa menetapkan, kada wajar jadi Tuhan. Kada alim, kada mengetahui, kada cocok jadi Tuhan. Apalagi kada hidup, kada mendengar, kada melihat, dan kada berkata-kata. Itu sifat-sifat bila tidak dimiliki maka akan timbul kekurangan. Maka wajib bagi zat Allah Ta'ala itu bersifat ma'ani tadi supaya jelas dan nampak kemuliaan dan kesempurnaan Allah Ta'ala. Jadi yang pertama qudrat, artinya kuasa, lalawanannya ajuz, lemah. Iradat, berkehendak atau menetapkan, lalawanannya karahah. Kemudian ilmu, lalawanannya jahil. Hayat, hidup, lalawanannya al-maut, mati. Sama, lalawanannya sumun, mendengar, lalawanannya tuli. Basar, melihat, lalawanannya umyun, buta. Kalam, lalawanannya bukmun atau bisu. Jadi ada kelompok-kelompoknya. Dalam ilmu tauhid itu kita perlu mempelajari sifat nafsiyah, ada perlu kita mempelajari sifat salbiyah, sifat ma'ani. Jangan ma'aninya aja. Bila ma'aninya aja imbah tahu Allah Ta'ala itu kuasa, berkehendak, mengetahui, hidup, mendengar, basar, kalam, dan lain. Nang 7 itu ya nang bisa bakaku Tuhan.
Inya kada ingat pada ada sifat salbiyah yang pantas disebut Tuhan itu orangnya harus bersifat salbiyah, kidam, baka, mukhalafatul lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsi dan wahdaniyah. Kemudian sifat ma'nawiyah artinya yaitu jersidin hal yang sabit bagi zat bersifat ma'nawiyah dikarenakan dengan sifat ma'ani maka jadi keduanya itu berlazim-laziman adanya. Ini bahasa orang bahari, bahasa kitanya sifat ma'nawiyah itu sifat yang mengungkapkan tentang berdirinya sifat ma'ani pada zat Allah Ta'ala. Jadi sifat ma'nawiyah ini itu sifat yang mengungkapkan atau menjelaskan bahwasannya Allah Ta'ala itu bersifat ma'ani. Di lain kitab disebut juga ngarannya sifat ma'dumiyah, sifat yang tidak ada tapi tidak dapat dilihat namun dapat dimengerti, itu ngaran ma'nawiyah. Contohnya umpamanya gundul, lalu kita habisi rambut kita ngarannya gundul. Lalu mana ngaran gundul itu? Ma'dumiyah kadeda, cuman kita paham bahwa kada berambut itu gundul. Tetapi apabila kita tunjuk mana gundul nih, ini kepala, ini rambut, bendanya kadeda, cuman kita mengerti bila gundul itu kada berambut, lamak umpamanya, awaknya lamak ya umpamanya. Nah, kalau kita tunjuk, oh ini kulit, ini daging, kita mengerti, tetapi itu tidak ada, tidak terlihat, itu yang dimaksud ma'nawiyah. Hanya menjelaskan keadaan zat Allah. Jadi yang pertama ma'nawiyah ini qadirun, muridun. Qadirun lawanannya ajizun, muridun lawanannya karihun, alimun lawanannya jahilun, hayyun lawanannya mayitun, sami'un lawanannya qaumuhu asamma, basirun lawanannya a'ma, kemudian mutakalimun lawanannya ahras. Nah, ada 7 juga. 7 nang ma'nawiyah ini menjelaskan akan keadaan Allah Ta'ala bersifat ma'ani. Lalu ada sifat nang ke-41. Jarsidin adapun yang harus pada Allah Ta'ala maka adalah itu satu jua adanya. Fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Maka jadi jumlah akaid iman pada hak Allah Ta'ala itu 41. 20 daripada yang wajib dan 20 yang mustahil dan 1 yang harus adanya. Jadi tadi nang wajib 20, nang mustahil 20, 1 nang jais. Kita ahlu sunnah wal jamaah berpendapat Allah Ta'ala itu pada sesuatu yang mungkin bersifat jais, boleh atau harus saja. Berbeda dengan orang-orang Mu'tazilah, mereka berpendapat bahwasanya wajib Allah Ta'ala itu berbuat baik kepada hambanya. Jadi bila orang taat dimasukkan ke surga, menurut Mu'tazilah itu wajib. Orang maksiat masukkan ke neraka, wajib menurut orang Mu'tazilah. Tetapi kalau kita ahlu sunnah wal jamaah, segala sesuatu yang mungkin itu hanya jais bagi Allah Ta'ala. Itu terserah Allah Ta'ala. Bahasa wayah ini hak prerogatif. Jadi hak Allah Ta'ala itu terserah sidin. Suatu ketika Abul Hasan Al-Ash'ari berdebat lawan guru sidin nang seorang tokoh Mu'tazilah, Imam Abu Hasan Al-Ash'ari, ahlu sunnah wal jamaah. Paguruan sidin berpendapat sebagaimana pendapat Mu'tazilah, Allah Ta'ala itu wajib berbuat baik kepada makhluk. Karena perbedaan ini Abul Hasan Al-Ash'ari lagi anum tuh, maka diadakanlah debat, dihadiri orang banyak. Siapa nang bujur nih? Jadi Abu Hasan Al-Ash'ari bertakon, wahai Syekh, kami berpendapat bahwasanya Allah Ta'ala tuh jais saja hendak berbuat kepada makhluknya, artinya terserah Allah.
Kalau Mu'tazilah wajib Allah Ta'ala itu berbuat baik. Bagaimana ujar Abul Hasan Al-Asy'ari apabila ada terjadi 3 orang bedang sanak. Satu bedang sanak panuhannya ini hidup sampai dewasa, rajin beribadah, lalu meninggal dunia. Dan sanak nomor 2 hidup sampai dewasa juga, lalu berbuat maksiat. Yang ketiga, pembungsunya ini meninggal waktu halus. Jadi kayak apa Allah Ta'ala seharusnya berbuat kepada 3 orang yang bedang sanak ini, wahai Syekh, ujar Abul Hasan Al-Asy'ari. Ujar Syekh Al-Jubai, guru Sidin ngarannya Syekh Al-Jubai, tokoh Mu'tazilah, tetapi akhirnya mengikut kepada murid Sidin. Jadi ujar Al-Jubai, nang pertama nang panuhanya karena inya rajin beribadah, Allah Ta'ala wajib memasukkan ke surga. Nang kedua, nang panangah karena inya berbuat maksiat waktu sampai inya umur dewasa, inya tuha, maka wajib Allah Ta'ala memasukkan inya ke neraka. Dan nang ketiga, nang paling ading, nang mati waktu lagi halus, itu inya masuk surga, tapi surganya tak ke bawah pada nang kakak. Kenapa? Ujar Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari, karena inya belum sempat beribadah. Ujar Abul Hasan Al-Asy'ari, kayak apa wahai Syekh apabila si nang pahalusnya nih protes, ya Allah, kenapa pian kada panjangkan umur sehingga ulun kawa beribadah, sehingga ulun surganya kada tak ke bawah. Maka Syekh Al-Jubai ini menjawab, ujar Allah Ta'ala, Syekh Al-Jubai, wahai anak-anak, artinya ikam lebih baik meninggal di waktu kecil, kan itu yang terbaik bagi ikam. Seandainya ikam dipanjangkan umur, maka ikam berbuat maksiat juga, maka ikam tak neraka. Ikam lebih baik mati waktu lagi halus. Ujar Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari menjawab pulang, kayak apa seandainya nang nomor 2 ini protes, ya Allah, kenapa pian kada matiakan ulun lagi halus sehingga ulun kada masuk neraka. Nah pada waktu itu Syekh Al-Jubai tadiam, tak menjawab. Maka Allah Ta'ala itu wajibkan melakukan sesuatu yang terbaik bagi hambanya. Nah pada waktu itu Sidin hanya sadar bahwasanya Allah Ta'ala itu hanya bersifat jais memperlakukan kita ini. Maka orang-orang yang mengaji tauhid, sifat 20 itu untuk menimbulkan rasa khauf atau rasa takut lawan Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala itu bersifat segala-galanya, maha kuat, maha berkehendak, maha hidup, maha mengetahui, maha menggerakkan. Pokoknya Allah Ta'ala itu maha segala-galanya. Dan kita menjadi takut karena segala sesuatu itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat jais inilah untuk menimbulkan kita raja lawan Allah Ta'ala, supaya kita harap sangka baik atau kita merasa raja sangka baik lawan Tuhan. Karena bisa saja Allah Ta'ala itu memperlakukan kita menurut kehendaknya. Orang umpamanya berdagang, ada wajib Allah Ta'ala menjadikan inya berhujung, dan kada mustahil Allah Ta'ala menjadikan inya rugi. Seandainya orang yang berdagang itu wajib berhujung, maka kada ada nang bangkrutnya. Atau sebaliknya, seandainya mustahil Allah Ta'ala itu memberi seseorang itu berhujung, maka kada ada nang suksesnya berdagang. Makanya kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat bahwasanya itu adalah sifat jaisnya Allah Ta'ala. Maka kayak apapun keadaan kita, Allah Ta'ala berhak memperlakukan kita. Nang kita umpamanya berusaha, lalu terserah Allah, hendak dijadikan Allah sukses, hendak Allah jadikan bangkrut, itu terserah Allah Ta'ala. Contoh di dalam Ihya
ada di bab raja itu ada orang ini maksiat di dunia lalu dimasukkan ke neraka. Suatu ketika Allah Ta'ala memanggil, dihadapkan dua orang nang ahli neraka ini ke hadapan Allah Ta'ala. Jadi ditakuni nang pertama, ujar Allah Ta'ala, nyaman laikam di neraka. Ya Allah, nyaman apa nyaman di neraka atau ada nyamannya ya Allah. Amun kayak itu ujar Allah Ta'ala menggada nyaman bebulik kapulang ikam ke neraka. Disuruh bebulik ke neraka, cepat bebulik ke neraka. Ya Allah Ta'ala, kenapa ikam jadi cepat bebulik ke neraka? Wahai Allah, ulun ini di dunia saraba kulir sudah sambahyang lambat kulir banget, puasa disuruh kulir, beramal disuruh kulir. Jadi ulun wah ini jarak sudah keingatan di dunia kulir lawan pian itu artinya ulun sadar sudah mbah masuk neraka ini. Jadi pian suruh ke neraka nih ulun cepat. Oh ya ini barang cepat disuruh Allah Ta'ala, cepat wajar Allah Ta'ala. Namun kayak itu ikam masuk surga karena jarak sudah di neraka. Nang saikung ujar Allah Ta'ala, ikam kayak apa di neraka nih nyaman lah. Ya Allah Ta'ala, ada di nyamannya wahai Allah, sakit banget di neraka. Ajar Allah Ta'ala gitu begulik kayak ikam ke neraka pulang. Nang saikung ini lain, anu saikung tadi lakas nih melambat, kolek disuruh ke neraka, lambat ditakuni oleh Allah Ta'ala, wahai fulan, kenapa ikam lambat disuruh ke neraka? Ulun ya Allah Ta'ala, mbah masuk neraka pian kiau ke sini ke surga. Ulun menyangka tadi karena pian tu Rahman Rahim, hanya pengasih penyayang. Imbah pian kiau ini ulun menyangka kada pian bulikakan lagi ke neraka. Jadi ulun boleh lambatin nah, karena ulun menyangka imbah di kiau menghadap pian ini aslinya asal ada mungkin Allah Ta'ala tuh membulikakan pulang ke neraka. Nah jar Allah Ta'ala, karena ikam sangka baik lawan aku, ikam masuk ke surga juga. Nah jadi terserah Allah tadi. Makanya orang-orang saleh, orang-orang yang bertauhid itu nang dicari ridha Allah. Inya beribadah supaya Allah ridha, inya menggawi sesuatu supaya Allah ridha, itu aja. Makanya kalau ada ulama, ya Allah, ulun kada apa pian buat ke neraka asal pian ridha. Secara akal, amun orang sayang, orang ridha itu kada mungkin menyiksa lawan nang diridainya. Jadi nah hamba-hamba Allah nang sudah kenal lawan Allah tuh, karena Allah ini bersifat jais, terserah Allah Ta'ala itu menimbulkan raja. Karena raja itu rahmatul lati la haddalah. Kasih sayang Allah Ta'ala itu kada ada batasnya. Bila Allah sayang, kayak apapun orang itu maksiatnya, bila di ujung hidupnya Allah sayang, dibuatnya ke surga. Apalagi nang orangnya hidup beribadah taat lawan Allah Ta'ala sehingga Allah Ta'ala sayang. Apalagi makanya orang-orang yang mengenal Allah Ta'ala itu ingin melakukan ibadah nang ganal atau halus itu serius karena mengharap ridha Allah Ta'ala. Imam Ghazali tinggi derajatnya di sisi Allah, diriwayatkan jadi mendapat derajat nang tinggi itu bukan karena alimnya sidin kada, bukan karena banyak ibadahnya sidin kada. Dijelaskan sidin mendapat derajat yang tinggi di sisi Allah itu lantaran membiarkan lalat hinggap di tintah sidin waktu menulis, lalu lalat hinggap. Dilihatkan sidin lalat tadi tuntung minum, terabang lalat hanya sidin bergerak, hanya sedikit itu sehingga Allah Ta'ala ridha lawan sidin dan diangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak para wali-wali Allah itu nang diangkat derajatnya hanya pekerjaannya nang halus benar. Ada nang menyisihkan duri di jalan, diangkat derajatnya menjadi derajat yang tinggi di sisi Allah. Ada nang melepaskan burung, pada orangnya alim, pak ibadah, tapi diangkat derajat Allah ridha lantaran inya melapas burung halus. Ini banyak ibadah-ibadah itu nang Allah sembunyikan keridaannya, baik itu di ibadah nang ganal ataupun ibadah nang halus.
Jadi kita wajib yakin bahwasanya kasih sayang Allah tuh ada batasnya. Maka kita disuruh untuk menuntut supaya disayangi Allah, itu aja. Kita sembahyang, bersyukur karena kita dipilih kawa sembahyang. Karena nang khusyuk atau nang kada tetap harap kena di akhirat. Kamu sembahyang lah, inggih sembahyang. Khusyuk lah kada, tapi kita sembahyang tetap harap. Artinya tetap tinggi nilainya di sisi Allah. Maka sifat jais ini mewakili dari sifat raja, supaya kita timbul raja. Bagaimanapun keadaan kita, tetap kita disuruh berharap, karena Allah Ta'ala itu kasih sayangnya, Rahman Rahimnya kada terbatas. Bagaimanapun keadaan kita, bagaimanapun kekurangan kita, tetap kita disuruh raja lawan Allah Ta'ala, mengharap kasih sayang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, supaya cinta lawan Allah Ta'ala, maka setiap hari ini kita jangan melihati kekurangan atau negatif yang ada di dalam hidup kita. Lihati yang baiknya. Kita diberi anak, syukur alhamdulillah Allah Ta'ala baikannya memberi anak. Allah Ta'ala memberi harapan lawan aku. Allah Ta'ala memberi amanah lawan aku. Apabila kita berpandangan negatif, saya pulang nih nang dicariakan. Nah, kayak apa? Kau juga memberi makan. Ini kada akan timbul cinta lawan Allah Ta'ala. Kita hidup disuruh pikirkan yang baik-baiknya. Kita digeringakan Allah Ta'ala, alhamdulillah Allah Ta'ala baikan, sehingga ada dosa-dosa kunang dihilangkan oleh Allah Ta'ala. Berarti Allah Ta'ala itu masih sayang lawan aku. Jadi setiap hari apa yang kita lalui itu, kita rasakan itu adalah kebaikan Allah Ta'ala, supaya kita timbul cinta lawan Allah. Makanya dalam ibadah kayak itu juga, di dalam hati tetap Allah, umpamanya sembahyang kita, alhamdulillah Allah memberi kita sembahyang, alhamdulillah Allah Ta'ala memberi kita baju kau menutup aurat, baikan benar Allah Ta'ala itu nang diingatakan. Tapi apabila kita sebaliknya berandak di makam kau, aku sembahyang ini diterima juga kah, bajuku ini ada juga kah tercampur nang halal kah nang haram kah, aku nih husuk juga kah, itu bisa menjadikan kita ragu, timbul kada bersyukur lawan nang diberi Allah Ta'ala. Kita kawasan sembahyang lalu kita bersyukur lantaran kita terlalu apik tadi, ya Allah Ta'ala sembahyang pun ini diterima juga, doa pun ini dikabulkan juga, baju pun ini ada juga nang artinya nang halal dan lain sebagainya. Timbul keelokan, kekasih sayangan Allah Ta'ala itu tertutupi dengan sangka-sangka kita nang mengurangi atau melupakan akan kasih sayang Allah Ta'ala. Jadi orang-orang nang ahli tauhid itu kadang mereka itu selalu dilihat nang baik-baiknya aja. Kawa sembahyang, alhamdulillah kawa sembahyang, Allah Ta'ala memberi aku, nang diterima atau kada itu urusan Allah Ta'ala. Tapi kita mengharap Allah Ta'ala itu baikan, Allah Ta'ala itu maha pengampun, Allah Ta'ala itu maha menerima kesalahan kita. Ini orang raja, tetapi harus seimbang raja dan khauf tadi. Kalau kita hendak sembahyang, kita cari dulu, baju ini nangku hasil gawianku nang halal, makananku hasil nang halal dan lain sebagainya, supaya raja itu lebih kuat. Jadi sifat jais itu adalah melambangkan rahmat Allah yang tidak ada batasnya. Jadi kasih sayang Allah itu tidak ada batasnya. Dan di dunia ini kita hidup pasti diuji. Ujar Imam Mu'attaila al-Iskandari, la tastagrib wuqul aqdar ma damat fi hadhihi dar. Ikam jangan sedih, jangan bimbang, karena di dunia ini memang tempatnya ujian. Maka apabila ikam kada senang dengan ujian, artinya engkau tidak bisa jauh atau lari dari ujian selama-lama kita hidup di dunia. Jadi kesimpulannya, sifat jais itu supaya di hati kita selalu memandang kasih sayang Allah Ta'ala.
apapun yang kebaikan yang kita gawe itu pemberian Allah Ta'ala. Syukur banget kita nang sembahyang, apalagi husu nang kada husu aja suka banget kita sudah, karena di akhirat kaina kita ditanya sembahyang kada, sembahyang, husu kada, ada husu tapi tetap sembahyang. Orang sembahyang itu ada nilaiannya di sisi Allah Ta'ala, daripada jika sembahyang kada melanggar perintah Allah Ta'ala. Nah, jadi sifat yang ke-41 itu jaiz tasarah Allah Ta'ala. Artinya Allah Ta'ala itu berhak memperlakukan kita sebagaimana kehendaknya. Nah, makanya kita disuruh bersifat atau berbuat beribadah itu menuntut ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang kita gawi sabarataan karena ridha Allah. Karena apabila kita karena yang lain, Allah cemburu. Umpamanya kita beribadah sembahyang supaya Allah ridha, umpamanya, dan supaya dilihat orang. Jar Allah Ta'ala, kali cukupkah aku nang menyaksikan, ikam perlu nang lain lagi. Allah Ta'ala cemburu lawan nang lain tadi, lawan kita. Jadi kita semata-mata nang apa nang kita gawi mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala sesuatu yang kita kerjakan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita keluar di dunia ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.